Каллех вӑйра Ҫапла. Хисеплӗ чӑвашсем, пуҫлатпӑр-и? Книга Николая Григорьевича вышла на русском языке. Все передачи мы, за исключением Николая Ивановича, на чувашском, то есть на русском языке выпустили. Значит, с чего мы начали вот эту работу? То есть работу по поддержке нашего скульптора героическими усилиями, которые его стараниями во имя чувашского народа, во имя бюстов великих чувашских писателей по установке Болгарии, Дунайской Болгарии во дворце Плиска. Что-то уже добил, то есть что-то уже удалось ему достичь, добиться. А с чего мы начали? Первая передача вышла на телевидении, я посмотрел внимательно, и в этой передаче я увидел то, чего, скажем, ну, Николай Иванович не сделал успех, популярность не принесла. Что мы делаем? Я беру вот у Ларисы Васильевны, Николая Ивановича интервью, мелкими шагами, короткими шагами, небольшими дозами стали давать информацию. А эту информацию, то есть я открыл для себя Самана ТВ, телевидение, интернет-вещание. Что получается? Чувашское телевидение меня не приглашает, мне, правда, о политике не велено говорить. Ну, телевидение не приглашает меня артиста, понимаешь, я уже забытый человек. Ну вот я себе как бы песни свои пробивал, и в конце концов пришел к такому выводу, что вот Николай Григорьевич как раз вот и послужил его предложение вот помочь идее Кубрат, Кадрак, цари. И вот эта сама идея, она меня вдохновила, и я как бы без всякого сомнения к этому делу включился. И таким образом мне пришлось выехать в Ульяновск. Вот Юрий Витальевич идею предложил, он как бы, как это называется, член команды, который мы выехали, Анатолий Павлов, я, значит, инициативная группа. Инициативная группа. Выехали к Николаю Ивановичу, отсняли передачу эту. Мне показалось, что на 2 фильма, оказалось, что фильм этот в общем количестве занял, который я выпустил в интернет-телевидении, значит, почти 2 часа, без 3 минут. Она достигла на вчерашний вечер 151 514 просмотров. Это у меня с моего сайта. С его сайта сколько сошло, я не знаю. Его и в Болгарии видят, и где-то. Там намного шире, намного больше. Намного больше. Я настолько был удивлен, что третий фильм вообще в течение недели набрал 30 тысяч аудиторий. Значит, это вообще нонсенс. По всем чувашским диаспорам, да? По всем чувашским диаспорам, от Томска, Красноярск, Якутск, перечислять не буду. Нет, тема интересна. Эту же передачу в Испании смотрят, значит, чуваши там есть. И в Америке, вот позавчера только один человек как бы оттуда подключился, в друзья попросился. Ну, бог с ними. С Нидерландов еще есть человек, ну, может быть, круг расширится. Таким образом, я хочу сказать, почему не на чувашском? Сейчас будут на меня обвинения, вот тут Тимур возмущался. Вот я скажу так. Мы все мало нам говорить чувашском языке. Я хочу, чтобы меня, и его в том числе, чтобы она знал весь мир. Что я буду говорить на чувашском, не только чуваш меня услышит. Который, кстати, и в паспорте нет у него прописки по национальности. И нет ни у кого у нас, то ли кто мы, то ли чуваши, то ли болгары-чуваши. Я же в интернете заявил, что я болгары-чуваш. Предлагаю вам тоже следовать по моему пути. Значит, что получается? Я хочу, чтобы о нас знали во всем мире. Почему и свой интернет-проект продвигать дальше. В общем, вот такого успеха достигли. Последний фильм был «Замолви слово о Катраке», о ее проблемах, о ее трудностях. Вот здесь. Но дальше я предоставлю Юрию Витальевичу. Юрий Витальевич, давайте поддержку. Да, давайте так. Значит, я продолжу сейчас. Хорошо. Юрий Витальевич, да. Потому что... Дойдет очень. Да. Да, очень дойдет. Потому что есть вещи, которые исходит от меня, и зритель должен услышать именно от меня. Мы с болгарами, с дунайскими болгарами дружим, работаем, переписываемся. Созданы десятки книг, переведены с болгарского на чувашский, на татарский языки. Не только проза, но и стихи. Очень плотно работаем. За последние годы добились очень таких хороших результатов. Обмен культурными проектами. 3 раза я там бывал на Болгариаде. Болгариада – это научно-культурный форум болгарского этноса. Более 30 национальных, нет, не национальных, а стран участвовали, вернее, болгарские представители 30 стран приезжали в 13-14 году. В этом году я был, меньше было, правда. В этом году я поехал с целью установить памятник Николаю Ильбе, заодно побывал и на форуме Болгариады, сделал доклад. Так что мы все здесь сидящие знаем, что есть проблемы по установке памятника Николаю Ильбе, которые поддержали. Это международный проект. Там более 80 писателей устанавливают, более писателей, виднейших писателей, поэтов всего мира, которые пишут на кириллице. Там 6 памятников уже российские стоят, в том числе Пушкин, Достоевский, Есенин, Есенин, еще кто-то. Потому что они уже работали, они сделали свое дело, а мы, чуваши, еще пока до кульминации не дошли. Памятник мы создали, утвердили, прислали деньги болгары сами, 2000 евро хватило, осталось даже туда съездить на билет. Отвели в бронзе, отправили. 22-го открытие памятника, но Министерство культуры до сих пор согласия не дало еще. Потому что срок истекает, я вынужден был уже ехать, но в ожидании, что они будут участвовать тоже, потому что болгары ждут, там и министры, и прочее, все это настолько почетно встречают, они настолько достойно, я не знаю, но руководство не услышало. Вот это обидно, просто не знаю, как с этим быть, ну, как-то жить надо. Они намерены установить на сей раз, могут установить даже и без меня, собственно. Они ждут больше чувашских представителей, чем меня, потому что меня уже знают, мы с ними давно дружим, мы знаем друг друга. Поэтому ждут почетных гостей от братской республики Чувашии. Вот. Потому что никто не сделал желание ехать вместе со мной. Я с удовольствием поехала бы, но у меня денег Я не требую ничего, даже на билет не требую, я сам куплю, я поеду, но представитель власти вместе со мной должен был как-то ехать туда. Ну так пока получилось. Жизнь продолжается, судя по всему. Придете еще? Хорошо. Чамби, кундай прапор. Сюльде, это чеканка, была чеканка, но потом я ее вылепил, это лепная форма, рельеф, серебряные кони. Почему серебряные? Потому что волжские болгары – это серебряный народ болгарского этноса. Катрат свой серебряный народ привел сюда, на Волгу, создал государство Волжскую Болгарию. Поэтому серебряные кони. Эта работа удостоилась в 1975 году на молодежной выставке диплома лауреата. Побывала в Ульяновске, потом в Москве, диплом первой степени. А чуть пониже видим мы самого Катрага. Это образ Катрага на этой книжке. Ну, книжка появилась специально с целью, чтобы популяризировать этот проект, потому что слова, просто слова видно мало, чтобы довести до публики, до зрителя нужно еще кое-что показать. Образ создан, правда, мои коллеги говорят, Николай себя вылечил, но каждый художник лепит себя, себе подобного. Так что в этом ничего зазорного нет. И потом мой псевдоним тоже Катрак. Термин кондор – это кондор, это квадрат, это греческое слово, моя фамилия исходит отсюда, Кондрашкин. Так что все логично. Здесь мы видим отца Катрака, это Кубрат. Великий Кубрат, это первый основоположник, создатель первого болгарского государства Великой Болгарии. 1300 лет тому назад, в Фанагории. С помощью Цыпленкова мы там побывали, Володя Болгарский идею подал, установили памятный рельеф. Этот знак уже стал таким популярным, что знает весь мир его. Так что вот здесь мы это видим, открытие этого знака. Здесь Олег Михайлович стоит, Володя Болгарский, я, наш И я. дорогой товарищ Открывали Гадюков. одни из этих Он участников. остается до сих пор таким же катализатором наших творческих проектов, наших идей. Молодец. Так что мы принимаем всех. Если эта идея кому-то нравится, пожалуйста, примыкайте, звоните. Есть телефоны, я раздал. Так, по этому поводу Николай Иванович скажет три слова, потому что он давно, честно говоря, он является Я ж болтал. Да, тем толчком, который на меня подействовал. Как он говорит, Николай Григорьевич, ну, талантом Бог тебя не обидел, так что давай, давай свои проекты, я говорю, буду Только выталкивать. Мы 10 лет не толкаем, а пока еще... Пробивной силой он может не только там вылепить, но и пробить, и довести, доставить, поставить, установить связи и так далее, и так далее, и так далее. В общем-то, он полмира уже, наверное, составил своими скульптурными композициями. Это да. Чувашла Через телеэкран, это да. Кунта замана была кино нумай калаҫрӑмӑр унта калаҫма скульптура ҫинчен художник пек калаҫрӑмӑр тата вӑл художник кӑна мар тата вӑл кӗнекесем те кӑларать. Пирӗн пӑлхар культурине, пӑлхар историне халӑх паян кунччен те чунпа туйса илсе ҫитеймен-ха. Унпа та пирӗн халӑхӑмӑра, чӑвашсене кашни кун эпир пӑлхар пулнӑ, эпир огур пулнӑ, эпир хунсем пулнӑ тесе каласа шаккаса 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 тӑнӑ. Эпир кутигур пулнӑ. Мӗншӗн тесен вӗсем пур, а вӗсем пурте пӗр халӑх, пурте пӗр пирӗн. Ну да, агуры, кутигуры, оногуры. Пирӗн эрӑчченхи пӗрремӗш ҫуллӑхран тытӑнса монгол тутарсем киличчен примерно 2000 ҫул таран Еврази ҫӗрӗсенче хуҫа пулса пурӑннӑ, ҫавна никам та курмасть. Пирӗн историне пурте туртса илеҫҫӗ, эпир, эпир тесе пурте турткалаҫҫӗ, унта монголсенчен пуҫласа венгрсем таран, а хамӑр ҫавна пӑхмасӑр. Прочитали историксем, мӗн тӑваҫҫӗ. Ну, литература тӗлӗшӗнчен унта ӗнтӗ хӑй вӑл тепӗр япала ҫав халӑх патне ҫитерме тӑрӑшни тата чӑвашпала ытти халӑхсем хушшинче туслӑхсем пирки кунта Болгари кӑна мар тата ытти япаласем пур унта Казахстанда унта виҫӗм ҫул пуль. Пӗлтӗр хам кайса килнӗ унта. Астӑваҫҫӗ, кайса калаҫу тӑраҫҫӗ, калаҫу пулчӗ унта Туркестанда. Туркестан вӗсем унта Кӑнтӑр Казахстан облаҫӗн тӗп хули пулса тӑрать тата. Хулана унта куҫараҫҫӗ Чимкентра. Унта ҫыхӑнусем йӗркеленсе тӑраҫҫӗ. Кӑна унта Туркестанда тухса тӑракан Туркологи журналтан мана унта редколлеги членне кӗртетпӗр, ҫыхӑнусем пур, кайса килсе тӑратпӑр, кашни ҫулталӑкра пӗрре ҫавӑнса ҫитереҫҫӗ, мана ыйту тӑмлӑ кӗнеке тухмалла тата мӗнле Казахстантан. Вот она меня корректировал, корректировал каймалла. Ну, вӑл япаласем, урӑх япаласем. Вот. Кунта пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, ҫак пӑлхарсемпе чӑвашсене ҫывӑхлатас тӗлӗшпеле Коля тунӑ ӗҫсене. Коля Коля те Хиндустанӗҫсем. Венгрсемпе ҫыхӑнусем тачӑрах ҫӗкӗлет. Эпир вӗсемпеле ӗнтӗ кайса килсе ҫӳреттӗмӗр, кайран вӗсем арканса кайрӗҫ. Ытти халӑхсемпе халь ӗнтӗ Турципе ҫывӑхланса кайнӑччӗ, Китайпа ҫыхӑнусем йӗркеленсе пыраҫҫӗ. Вот пӑлхарсем, пӑлхарсем тесе пӑхнатпӑр, ӗмӗртен те ҫавӑнта тачӑ ҫыхӑну пулса пырайман. Пӑч-пач килкелесе каятчӗҫ. Вот халь, халь пӑлхарсемпе ҫыхӑну йӗркеленсе кайрӗ, вӑл ҫыхӑнусене йӗркелекенне Николай Кондрашкин шӑпах. Анчах та Ельцин вот влаҫ хӑрать пӑлхарсенчен. Ну, вӗсем Евросоюза кӗреҫҫӗ тата ытти темскер унта хӑйсен вӑл. Ҫавӑнпа ку енчен те влаҫ кутӑна персе тӑрать пулсассӑн, тытмалла та кунта общественная организация явӑҫтарса конгресс урлӑ, мен урлӑ унта правительство тӑрать. Ну вот Николай Кондрашкин тунӑ ӗҫӗсене хисеплесе кунта ваттисен канашӗ ячӗпеле ӑна валли металл хатӗрлесе хунӑ. Медаль ӑна за заслуги международной культурной деятельности по духовному сближению России и Болгарии. Вӑл медаль Иван Аксаков дипломат ячӗпе. Медаль за бой, медаль за труд из одного металла не бьют. Раҫҫей шайӗнчи медаль, ҫавӑнпа кунта ленти Раҫҫей ленти. Вот как шӑпӑр-шӑпӑр, шӑпӑр телевизора Спасибо. Осталось до конца. Да, тоже был подарок. Так что спасибо, спасибо за признание, спасибо за понимание прежде всего, потому что самый важный фактор для каждого человека – это понимание. Потому что не хлебом един человек ведь. Человеку нужно понимание, это духовная пища. Когда человека понимают, и силы прибавляются, и больше энергии, и больше любви, и все остальное, и все блага. Так, вручаю, пользуясь моментом, такую же медаль нашему другу, господину Олегу Цыпленкову. Потому что это уже полгода назад было принято, раньше меня. Так что решение принято, но никак мы не подобрали удобный момент. Так что, Олег Михайлович, давайте, склоняйте голову. Так что, так, вот так. Так, обязательно, как же. Вот книга, потому что презентация Еще раз. Для истории надо повторить. Спасибо. Тавтапуҫ, ҫав мӗнле тавӑрчӑр пӗрремӗш ҫулта, пӗрремӗш ҫул эпир хамӑрӑн асаттесен несӗлӗсемпе киле кайса унтан вӑй илме тесе ӗнтӗ шутламан та 29 ҫул хут ҫав пек каятпӑр тесе. 30 29 ҫул хушшинче 30 хут карӑмӑр тесе чун ҫӳреве. Малтан Пӑлхара кӑна кайса килеттӗмӗрччӗ автобуспа ун чухне. Пирӗн комсомола спутникӗн автобусӗ пичетленес тӑватӑ. Кайран пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫак ӗнтӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ сарӑлса пычӗ, маршручӗ те шалалла та, айккинелле те сарӑлса пычӗ вӑл. Шалалла ӗнтӗ вӑл пуянланса пычӗ, хӑйне евӗрлӗ ҫӗнӗ йӑла-йӗркесем ҫуралса пычӗҫ ун йӗри-тавра. Чӑваш чӗлхинче ҫӗнӗ сӑмахсем те ҫуралчӗҫ. Сӑмахран, чун-чӗре сӑмах, ҫӗнӗ сӑмах ҫуралчӗ. Чунташ ҫӗнӗ сӑмах ҫуралчӗ. Эпир нумай шырарӑмӑр, мӗнле сӑмах патнерех пыратчӗ тесе ниепле тупаймарӑмӑр. Темле, темле пуян чӑваш чӗлхинче те тен сахалрах вара ҫӗнӗ сӑмах та пулин ҫуралчӗ. Чун-чӗре, ҫавӑн пек паломничество сӑмаха пуҫартӑмӑр. Чунташ, кам хутшӑнать вӑл паломник. Е мусульмансем хаджи теҫҫӗ. Вот вара ҫында пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн туйса илтӗмӗр, чӑнах та вӑй-хӑват параҫ ҫӳлтисем. Кӗтеҫҫӗ вӗсем. Вот вара кайса курнипе кӑна мар, хамӑр хыҫҫӑн йӗрте хӑвармалла пуль тесе ҫавӑн пек пӗрремӗш юпа эпир ӗнтӗ ӑна Федор Мадуров тӑрӑшнипе 1994 ҫулта Сӑварта лартрӑмӑр. Хальхи пек астӑвап, ирхине тӑваттӑра вӑранса кайнӑ, кунта ҫӗр каҫнӑ, такам чутлать. Пултӑса сывланса кайнӑ. Кам чутлать? Йӗрке мӗншӗн ялӗсем пӗтнӗ ялсем, Кузнечик ялӗсем. Пӑхап та Хветӗр тете чутлать юман юпа. Каҫар я санпа тет калаҫмарӑм те ирӗк паратпӑр тет, юпа ирӗк парать. Хӑҫтан тупрӑва юпуне тет те, карӑм тет, укҫа патӑм тет, мана хуҫи парса. Вот ҫавӑн пек вот пуҫланса карӗ. Кайран эпир ҫавӑнтах тепӗр юпа лартрӑмӑр, ун ҫине ҫӑмӑрлӑччӗ. Эпир вара ӑна пӗр тӑватӑ-пилӗк километр йӑтса утрӑмӑр ҫавӑн ҫитиччен. Унӑн пӗлтерӗшне кайран туйса илтӗм эпӗ, темиҫе нумай ҫул хушши тепӗр сӑвара ҫаврӑнса килтӗмӗр те вӑл вӑхӑтра тутарсем унта музей туса хунӑ. Музейре пӗр тутар хӗрарӑмӗ ӗнтӗ ӗҫлет. Вӑл тем пек хуҫаланать. Хуҫаланать. Вӑл тем пек ӗнтӗ пире чӑвашсене... Ку Золотой ключра уже музей туса лартса, е поселокӗнче мар? Мӗнле Кузнечихӑра ҫында. Вот вӑл тем пек пире чӑвашсене унта пултарасшӑн мар. Эсир сӑварсем тет, кунти халӑх тет, коренной халӑх тет, а кунта кунти. Но ҫав калать, а вот тет, все-таки чӑвашсем тет, ӗмӗр авалах пурӑннӑ иккен тет. Сирӗн унта тет, тахҫан ӗмӗртен авалтанпах тет, киремет пур тет, юпасем лараҫҫӗ тет. Кӑҫан туса янӑ никам та пӗлмест тет. Вара шала барни лартнӑ тесе чӑнах та ҫав тет. Ӗмӗр та Вот ҫав пек хӑйне евӗрлӗ вот халапсем те, легендӑсем те ҫуралса пыраҫҫӗ ҫав Гердар. Вот вара ҫав пӗлтерӗшне туса илтӗм, хӑвармалла иккен. Мӗн те пулсан. Ҫак вырӑнта тахҫан авал ҫынсем пулсан пӗлччӗр, кунта чӑвашсем. Пулнисем вара унтанпа ӗнтӗ эпир нумай ҫӗрте лартрӑмӑр. Энчел хулинче те ӑшшӗ те, Пӳлерте те Валем хуҫа ҫӑлкуҫӗ патӗнче ӑна пурте йышӑнчӗҫ ӗнтӗ. Муром хулашӗнче те рая астӑватӑн. Лартнӑччӗ. Кайран Силпи ялӗнче питӗ сӑваплӑ ӗҫ пулчӗ. Силпи ялне килтӗмӗр. Силпи ялӗ вырӑнне ним те паллӑ те ҫуккӑ. Малтан урамсем пулнине ҫак тӑпсакай тӗлӗнче ямсем тӑрса унта пӗлтеренсем ӳсеҫҫӗ. Вӑт ҫавӑнпа кӑна пӗлме пулать. Кунта ял урамӗ пулнӑ. Ҫак вара унта юпа лартрӑмӑр эпир Силпи тесе. Тата Нарспи сетне тата ялти ҫӳренӗ ҫӑлкуҫсене аран-аран шыраса тупса вӗҫ курӑксем хушшинчеччӗ. Ҫавӑнта икӗ ҫӑлкуҫа пураласа патӑмӑр, пурасӑмӑр патӑмӑр. Вот пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн Алтайра та юпа кайран Дагестанра. Ну, Дагестанра эпир ӗнтӗ шырарӑмӑр Сӑвар хулине. Эпир ӗҫе пурте пӗлетпӗр, эпир кунта куҫса килнӗ Кавказран. Ҫавӑнпа та Дагестана пӗрремӗш хут эпир карӑмӑр икӗ автобуспа, татах тӗлӗнмелле енчен те ҫӳлтен пулӑшса пыма пулсан каймастӑмӑр та пуль. Икӗ автобус, автобус ыйтусене ҫур ҫӗрлетсе ҫур 12 ҫурра ҫӗрле татса патӑм та иртне пилӗке тухса карӑмӑр. 12 ҫурра татса патӑм автобус ыйтне. Пулмасть, хам ҫавӑтрах иккӗленместӗп, темле мӗн парса тӑрать, пурпӗр каятпӑр, пурпӗр каятпӑр карӑмӑр. Дагестанра икӗ хут пулсан та икӗ юпа лартрӑмӑр, эпир сӑвар вырӑнне тупаймарӑмӑр. Сементер пур, Варачан пур, ыттисем пурте пур. А вот сӑвар ҫуккӑ та ҫуккӑ, ҫуккӑ та ҫуккӑ. Мӗнле япала Вара Азербайджан, Азербайджанра шырама пуҫларӑмӑр. Николай кӑларнӑ кӗнекере пӑхап та унта ҫырса хунӑ Сабир текен вырӑн пур. Азербайджанри юлташсем патне шӑнкӑлап, сирӗн тепӗр ҫул сирӗн пата капӑр, унта сирӗн пирӗн ҫыхӑннӑ вырӑн пур, Сабир ятлӑ тет, ҫавӑнта капӑр. Вӗсем юрать, юрать Олегпе килӗр терӗҫ. Азербайджан курнӑ? Вот Азербайджан ҫитрӗм те мана калаҫ, Олегпе каҫар каласшӑн. Вӑл Сабир вӗсен поэт пур иккен. Азербайджан халӑх поэчӗ Сабир. Ҫав поэт ячӗпе ҫыхӑннӑ тунӑ, ят панӑ ҫав пӗчӗк хулана. Пирӗнпе ҫыхӑнман. Эп йӗрсе ярас тӑк тӑра пине ҫавӑнта ҫитет-ха эсӗ. Эпир хавхаланса кайрӑм. Унта мӗнле чи юрлӑ мӗн чухлӗ тухмалла, унта ҫӑмӑл мар вӑл. А вӗсем курчӗҫ те калаҫҫӗ, Олег Бедич пирӗн теҫ пӗр хула пур теҫ, Иранпа юнашарах. Биля Сувар ятлӑ теҫ. Пулма пултараймасть. Эп шырарӑм те, карта ҫинче ҫук. Карта ҫинче Панфилов пулнӑ иккен. Карта ҫинче вӑл Панфилов пулнӑ, ӑна нумай пулмасть кӑна каялла Утеги ятне тавӑрнӑ. Панфилов Пушкин пулнӑ, каҫарсӑр. Пушкин, Панфилов тӑрса кайнӑ. Казахстанпа Китай чиккинче Панфилов хулинче пулнӑ. Куда чикӗре вырнаҫнӑ. Вот Пушкин ятлӑ хула, Пушкин ятлӑ пулнӑ. Ҫырӑнтарчӗ. Ҫавӑнпа пирӗн мӗнсем пӗчченсем курман. Вот вара ҫав Биля Сувар хула, юнашар пӗчӗк кӑна юханшыв, Болгар ятлӑ юханшыв. Кӑштан илсе килнӗ иккен эпир Сӑвара та, Пӑлхара та, Биляра та ҫавна илсе килнӗ. Вот как раз то, что надо. Вот вара ҫавӑнта... Что искали, то и нашли. Ҫавӑнта эпир Алиев ячӗпе ҫыру янӑччӗ малтан пире ирӗк тесе. Вара хула варринче Гейдар Алиев палӑкӗнче инҫе мар, ну, Ленин палӑкӗ патӗнче каласан те пире ирӗк пачӗҫ, ҫавна пӗр юпа лартрӑмӑр. Татах ӗнтӗ халь пурте килеҫ, пӑхаҫҫӗ. Вот ҫак кайран ӗнтӗ болгарский знакта Фанагорий, Фанагорий тет. Фанагорине каймалла, те килӗшрӗ, Фанагорине каймалла. Паллах, унта ӗнтӗ эпир пӑлхарсем туса янӑ хула мар вӑл, паллах, чылай маларах пулнӑ грексем, анчах та вӑл пирӗн аслӑ ылтӑн пӑлхар патшалӑхӗн тӗп хула пулнӑ тесен те ҫырнӑ, калаҫҫӗ, верси пур. Ҫавӑнпа та хуть те кам та вӑл версине килӗшмесен те пирӗн чӑвашсен килӗшмелле унпа. Верси пур, пирӗн унпа усӑ курмалла. Ҫавӑнпа та эпир унта ак Николай Турӗ, карӑмӑр, укҫи-тенкине болгарский пачӗ, эпир ҫавна ӗнтӗ лартрӑмӑр ҫав чул палӑка. А тепӗр ҫул вара, пӗлтӗр, пӗлтӗр вара контракт ҫуал, казахсем манпа та шӑнкалаҫҫӗ. Казахстанран шӑнкалаҫ кӑна мар, эпир мӗнре, Курултайра, Олег Бейдич, эсир здесь кӑҫта кӑна пулман теҫ, кӑҫта кӑна лартман теҫ, хӑвӑр пӑлхарсемпе, сӑварсемпе асӑнса. Мӗншӗн Казахстана пулман тесе пӗлер теҫ. Казахстана вырӑн тупаймарӑм пӗлер. Мӗнле вара ҫук теҫ. Сирӗн теҫ, кам йӗркеленӗ Аслӑ Пӑлхар патшалӑхне? Кубрат. А Кубрат варасем кӑҫта ҫуралнӑ теҫ. Каҫар, намӑс. А вот Туркестанпа юнашар пулнӑ ҫуралнӑ тет. Вот вара эпир ӗнтӗ ҫавӑнта Туркестанпа юнашар кайса эпир вырӑнне хӑйсем те пӗлмеҫҫӗ. Вара эпир Туркестанри университетра питӗ чаплӑ музей пур. Ҫав музейре ӗнтӗ пире ӑна йышӑнса илчӗҫ. Ҫавӑнпа ман шутпа вӑл меллӗрех те пулчӗ. Это рельеф Аттила. Вот унта эпир ҫакна лартса хӑварнӑ. Ну вот, тӗнче чӑвашӑн вӑл анлӑ, унта вӗҫе-хӗрри ҫук, тепӗр ҫула эпир Грузине кайсшӑн, Арамази сӑртсене, вӑл ӗнтӗ пирӗн эпоспа ҫыхӑннӑ. Вӑл эпоспа ҫыхӑннӑ, пӗлетӗр, Арамази сӑртипе юнашар пирӗн улук ҫӳренӗ. Вот шутлалӑх ҫав Арамази сӑртӗнчен ӗнтӗ ӑна Асамат Тимрӗҫ йывӑр вӑхӑтра ӗнтӗ тӑшмансем ҫавӑрса вӑхӑтра пӗлӗт урлӑ кӗпер туса кунта Атӑла ҫитме пулӑшать. Ну, ҫавӑн пек легенда, Асамат кӗперӗ тет. Грузине эпир халь шӑнкӑравларӑмӑр, пирӗн унта кунаксем тупӑнчӗҫ, эпир кӗтетпӗр теҫ, килӗр теҫ, нимпе хӑрамалла ҫук унта. Вот. Ҫавӑнта эпӗ хамӑрӑн ҫак наци интеллигенцине пурне те хутшӑнма ыйтатӑп, мӗншӗн тесен эпир унта килсен эпир чӑн малтанах, паллах, эпир хамӑр паттӑрлӑха кӑтартатпӑр, Сӑмах май, Алтая ҫитсен, Туҫи Алтая, пӗррене 4,000 ытла километр, пӗррене 4,000 ытла километр, культура министрӗ малтан вӗсем Тувара илнисен вот тет, пин ытла километр, пине яхӑн километртан килнӗ вот тет, паттӑрсем те, чӑн-чӑн паттӑрсем те. Караман асӑна паттӑрсем калатӑн те, вот килтӗмӗр, виҫӗ тӑватӑ кун, 4,000 ытла километр. Вот тет камсем геройсем тет. Каран калать, пару тет командировочный, командировочный питӗ лартса пыратпӑр, калать, пирӗн ҫук командировочный. Сире кам вара укҫа-тенкӗ тӳлет? Никам та тӳлемест, мӗнле тӳлемест? Ӑҫтан хамӑр укҫа пуҫтаратпӑр, юпа лартрӑмӑр. Вот вара вӑл каларӗ, Олег Михайлович тет, сире Шупашкар варринче палӑк лартнӑ чухне мана чӗнсе илӗр, унта пырать сӑмах калать терӗ. Калать, хӑваласа ҫитсе ӗҫе хушса параҫҫӗ. Ну, ничего шӳтлесе. Эп ӑна ҫак ӗҫе пӗтӗмпех тавтапуҫ паллах ҫакӑн пек панӑшӑн, анчах та ҫамрӑк чухне тен кӗтнӗ те пуль, мӗн те пулсан ыррине каласса е пуль, эп айӑплӑ, хама ҫакӑн пекех ним те кӗтмесе каламастӑп, анчах та эп кӗтме тахҫанах пӑрахнӑ, мӗн те пулсан. Эп уншӑн мар, эпӗ туятӑп ҫак ӗҫе кирлӗ ӗҫ вӑл, халӑхшӑн кирлӗ ӗҫ вӑл, пирӗншӗн тата ҫӳлтисем умӗнче кӑна яваплӑ туйни иккен вӑл хӑвна тӗлӗнмелле вӑйлӑ хӑват тата ирӗклӗх парать. Эсӗ нимрен те хӑрамастӑн, нимӗнрен те ӗҫри тата унта тӗрлӗ халӑх иккен, кам кӗвӗҫет, кам темӗскер унта темӗн калаҫмасть, темӗскер пачах урӑхла хуна туятӑн. Вот туян вӗсене валли ӗҫлетӗн, вӗсем сана ырлаҫ, а вӗсен ырланӑ мӗнрен килет, вӗсем яланах пулӑшса пыраҫ. 30 ҫул хушшинче мӗн те пулин пулмаллахчӗ ӗнтӗ пӑтӑрмах. Шаккаса калӑм ну хальхи вот темле йывӑр самантсем пулнӑ. Мӗнле пурпӗрех уҫҫа парса ҫакӑн пек пулӑшса пырать. Вот тен, Калам пулӗ камера ҫине. Пӗр ҫул питӗ шӑрӑх эпир тухса кайрӑмӑр чун-чӗрепе. Пӳлӗме ҫитрӗмӗр, така усатпӑр ӗнтӗ. Халӗ шӳтлеме юрамасть-ха ӗнтӗ, шӳтлесе тӑрӑп, ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Ну, калӑр, мӗскер ыйтмалла, мӗскер ыйтмалла? Тутарсем пулӗ, тутарсем те пур. Халь турра, мӗскер ыйтмалла, кал. Ҫӑмӑр те ҫӑмӑр. Ага, пуссӑмӑр такана. Тепӗр сехет-сехет ҫурран ҫӑмӑр пуҫланчӗ. Каҫкӳле. Ҫӑвать, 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 ҫӑвать. Ҫӗрле ытла ҫут ҫитес. Пурччӗ-ҫке, Ҫӗрле вӑранса карӑм палаткӑра ӑшӑ шыв ӑшӗнче выртатӑп. Ҫӑмӑр ҫӑвать, ҫӑвать, чарӑнмасть. Тепӗр кунне кунӗпе ҫӑмӑр, каҫкӳлӗм ҫитрӗмӗр Пӑлхар хӗррине, Шупа хӗррине, Атӑл хӗрринче. Хай мана калаҫ, ну-ха куратпӑр теҫ. Кала пире, халь ҫитет ҫӑмӑр, хӗвел кирлӗ тесе. Вот вара куратпӑр те, чӑнах та хамтан те кӑштан хӗвелӗ пултӑр, йӗри-тавралта хоп-хура пӗлӗтсем да, шутламалли те ҫук та хӗвел. Ну, кӑшта каян ҫӑкӑр хутӑмӑр, сыр, чӑкӑт хутӑмӑр ӗнтӗ. Ну, тав халь хӗвел кирлӗ тесе каларӑмӑр. Вот, суять пулсан алӑ типсе лартӑр, ҫӑкӑр пулсан ҫӑкӑр тытса калаттӑмччӗ. 30-40 минутран такам аккала пӗлӗтсене сирчӗ, пӗлӗтсене сирчӗ, хоп-хура пӗлӗтсене, тӗттӗм кӑвак пӗлӗтсене. Вара ҫантан хӗвел пире пӑхма пуҫларӗ. Вот, тӗлӗнсе хытса каймалла. Тӗрӗс, ҫӳлтен, ҫӳлтен пехил парса тӑни. Мӗнпе ӑнлантарса пама пулать кӑна? Может, ҫавӑнпа кӑна ӑнлантарма пулать. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫак чун-чӗре хутшӑнма пурсӑра та чӗнетӗп. Мӗншӗн тесен эсир унта хӑвӑр хӑватланса килетӗр. Эсир пархатарлӑ ӗҫ тӑватӑр. Пурнӑҫ хӑвӑр иртсе каять. Анатолий Петровна калаҫса лартӑмӑр. Тин кӑна эпир соссора вӑл пирӗн тин кӑна вӗҫ вӑхӑт иртсе карӗ тейӗпӗр. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе хутшӑнни вӑл ман шутпа сире пурсӑмӑра та сӑваплӑ ӗҫ тӑвакансене ӗмӗрлӗх сӑвап парӗ. Кун пек панӑшӑн, паллах, тавтапуҫ. Тав, пӗрле пулар. Олег каланӑ сӑмахсен умне виҫ сӑмах хушам-ха. Чӑнах та вӑл мана ӗмӗрех кукаҫей, кукамай, асаттене курман, асанне и анне те пехил, ывӑлӑм пехил тетчӗҫ. Ҫав пехил эп на деле сӳсеп. Ӑна эс каланӑ пек каймалла каких-нибудь за неделю, значит, звонит Николай Григорьевич, ҫалла унта пӗртет сан сӑмаха. Пырана, юкала пырашшӑн кӑмӑл пур те, Ивка мӗн-ха, Ивка позвоним, переговорим те, унпа ҫырап ӗнтӗ интернетпа, каҫпа юпна ҫырап, Ивка Олег Михайлович, мӗн те пулин илсе каять пуль, подарок тӑвас пуль те. Ну как, ну можно вообще-то хотели юба деть, как давай я рельеф вылеплю. Весь хушинде вылепил рельеф готовый, который уже пользуется такой популярностью, что все экспромтом родилось, понимаешь, ҫӳлтен пехиллесе тӑна япала. И Ачил Баганный ҫӗрте в течение недели созвонились, весь хушинде ӑна вылепил, нахрапом бегом-бегом этот образ абайларак виҫӗ ҫул ҫӗре ҫитеймен-ха. Сынок тет, чтоб не смотрит, говорит, твой этот старик бородатый. Я тут поделал глаз. Он теперь смотрит, тет. Теперь глаза есть уже взгляд. Вот, Самбек. И тут же получилось, открыл, отформовал и повезли. Все. Вот это уже, на самом деле, ҫӳлтен пехиллесе тӑнӑ япала вӑл. И тепӗр япала. Вунӑ ҫул калла ровно чӑваш азбукин памятникне Тимӗрҫенте уҫрӑмӑр, пӗлетӗр пуртена. Вот, эп тоже ӗнтӗ парне хамӑр яла туса патӑмӑна в образе Рикеева. Вӑл кунта ӑҫта пулмалла кӗнекесенче те. Вӑл Рикеев образне, ӑна тоже кӑна вылепил, назначенный час, значит, мы собрали народ, фундаментне тоже ӗнтӗ братсем пулӑшрӗҫ, юлташсем хӑпартса лартрӑмӑр, ҫумӑр ҫӑвать. Ливень телевидение кӗрсе чӗнтӗм, икӗ группа ҫитрӗҫ. Хорошо, хоть помнит там еще меня, лет 30-40 тому назад там что-то выступал я пару раз. Они, о, Николай, ты... Я говорю, открытие памятник. А кто автор? Я говорю, я. И кто, что, мы сами поедем. Приехали, значит, ливень там льет, как из ведра, где Чевашла Гасан. Витрина Ян выгонде. Мен думала, Николай Григорьевич, через 15 минут у нас время истекает, нам, у нас другая работа, нам надо в другом месте бывать здесь. Подождите, сейчас, через 10 минут, я говорю, прояснится. И точно через 10 минут солнце появилось. Я говорю, они говорят, Николай Григорьевич, ты что, говорит, с Богом разговаривал, что ли? Я говорю, все, начинаем. Буквально полчаса там открытие, торжественный час. Так что все сверху. Спасибо. То, что здесь мы все собрались сейчас, здесь сидим тоже, это по велению Бога. Сюда пришли самые, самые такие преданные. Преданные, да, которые понимают, что чувашскую культуру поодиночке поднимать нельзя. Поэтому давайте, давайте вместе. Так что вместе и веселее, как Капица-старший говорил, к науке нужно относиться весело. Поэтому, когда весело, это веселее и всегда получается. Так что, Пурсарада, спасибо, Раиса Васильевна. Ҫур калаҫтарсан калав. Ҫур сӑмах калаҫтарсан калав. Конечно. Так, кайма тухман. Хальхи чӑвашсемпе хальхи пӑлхарсен хутшӑнӑвӗ хӑйне евӗрлӗ тинӗс хумӗпе пӗрре ҫапла вӑйланать, кӑштӑ йӑшать. Эп астунӑ тӑрӑх пӗрремӗш вӑйлӑ хумӗ Петӗр Хусанкайпа пӑлхарсен аслӑ ҫыравҫи Ангел Тодоров туслӑхӗ урлӑ пулнӑччӗ. Эп ун чухне студент, Петӗр Хусанкай пӑлхар чӗлхи пӗлетчӗ, студентсем патне Пӑлхар ҫӗршывӗнчен килнӗ нумай-нумай ҫыравҫӑсем, искусство ҫыннисем пырса ҫӳретчӗҫ. Ҫав ман асӑмра тӑрса юлнӑ, хавхалантарнӑ Николай Пейков, ӑна эсӗр пӗлетӗр, вӑл Молдавири пӑлхар, пӑлхар чӗлхине питӗ лайӑх пӗлнӗ, кружок уҫрӗ. Шел, малтан пӗр 30-40 ҫын ҫырӑннӑччӗ, пӗр виҫӗ уйӑх ҫак кружок лайӑх ӗҫлерӗ те кайран саланса кайрӗ. Ҫапах та эпӗ пӗлсе юлтӑм, хавхалантӑм. Георгий Караславов пӑлхар писателӗн «Рассказы за детство» кӗнекине ӑна вырӑсла кӑларман, пӑлхарларан тӳрех чӑвашла куҫартӑм. Вунӑ ҫул иртнӗ хыҫҫӑн Чӑваш кӗнеке издательстви ӑна пичетлесе кӑларчӗ. Халӗ ачасен шкул хыҫҫӑн вуламалли кӗнекисен шутӗнче ҫак кӗнеке. Уншӑн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Тепӗр хумӗ ҫак туслӑх хумӗ Порфирий Афанасьев урлӑ пулчӗ. Вӑл вӗренме кайнӑ та Мускава. Унта Пӑлхар ҫӗршывӗнчен, ун чухне ӗнтӗ Пӑлхарине Совет Союзӗн вунпиллӗкмӗш, вунулттӑмӗш республики тесех ҫапла хисеплетчӗҫ, вӗренме пынӑ аслӑ парти курсӗсене пӑлхарсен сӑвӑҫи, чаплӑ сӑвӑҫи тесе калас килет, Краҫҫын Химирский. Курица не птица, Ага, вот ун чухне вӑл паллашнӑ та Порфирий Афанасьевпа, вӑл чӑваш пулнине пӗлнӗ хыҫҫӑн каланӑ. Вара пирӗн тӑвансем ҫавӑнта сирӗн чӑвашсемпе ҫыхӑннӑ, питӗ чӑваш ҫӗршывне кайса курас тесе. Вара кунта килнӗ хыҫҫӑн тӗлпулусем пулчӗҫ, татах хавхаланса карӑмӑр, пӑлхар ҫыравҫисен сӑввисене куҫарма пуҫларӑмӑр. Ҫак Краҫҫын Химиски посол евчӗ пулнипе усӑ курса, унпа туслашса унӑн мӑшӑрӗн Наталья Химирскин, вӑл художница, ӳнерҫӗ, ӳкерчӗкӗсен куравне кунта ирттертӗмӗр. Праски Витти унта чӑваш писателӗсен ӗҫӗнчен те вӑйлӑрах тӑрӑшрӗ. Пӑлхарсен туслӑхӗ пирки вӑл ӳнерҫӗсен чӑваш уйрӑмӗн Чӑвашри ӳнерҫисен ертӳҫиччӗ, хӑй машинӑпа кайса картинисене илсе килсе выставка турӗ. Кайран хӑйӗн выставкине Пӑлхар центрӗнче йӗркелерӗмӗр. Ҫапла эп ун чухне пукане театрӗнче ӗҫленӗ май хамӑн пьеса тӑрӑх лартнӑ спектакле Асанне юмахӗ, Ҫӑлтӑрлӑ ӗмӗт спектакльсене Мускавра Пӑлхар центрӗнче кӑтартрӑмӑр. Ҫавӑн пекех Болгарине ҫул уҫрӑмӑр. Унта пирӗн пукане театрӗ гастроле кайса килчӗ. Халь тепӗр виҫҫӗмӗш вӑйлӑ хумӗ вӑл ҫак пирӗн маттуртан та маттур Николай Кондрашкин хӑвачӗпе тата ӑна пулӑшса пыракан унӑн тусӗ. Владимир Болгарский тӑрӑшнипе пулчӗ. Икӗ ҫул каялла Фанагоринче палӑк лартрӗҫ-ҫисем. Ку палӑк пирки манӑн тата ҫакна калас килет. Олег Цыпленков илсе карӗ ҫамрӑксене. Эпӗ те виҫӗ-тӑватӑ хут ҫамрӑклантӑм. Хисеплӗ ҫамрӑк тесе, сан каймаллах тесе вӑл каларӗ. Тата унта ҫак чӑваш Акатуйӗ пулнипе, пӗтӗм тӗнчери чӑвашсем Балаклава хулине Крыма пухӑннипе те хавхалантӑм. Ҫак Олег Цыпленков йӗркелесе пынӑ ҫамрӑксен чун ҫӳревӗсене эп хам чунпа ҫамрӑк пулнипе, ҫулсем аслӑ пулнине пӑхмасӑрах нумай хутчен тухса ҫӳренӗ. Халь те хавхаланса тухса карӑм. Лартрӑмӑр, питӗ чаплӑ тӗлӗнсе каймалла палӑк пулчӗ. Тата тепӗр уйӑхран ман ҫав вырӑна каймалла пулчӗ. Йӑмӑк Альбина Юрату калать, эпир хамӑр машинӑсемпе ушкӑнпа каятпӑр. Аппа патне Анапӑна кайса курар-ха тесе питӗ те аван пулчӗ. Мӗншӗн тесен тепӗр ҫур ҫултан аппана ҫичӗ ҫул курманччӗ. Аппа леш тӗнчене куҫрӗ, курса юлтӑм. Ҫавӑн чухне Азов тинӗс хӗрринче те ҫӳрерӗмӗр, Хура тинӗс хӗрринче. Аппа патӗнче пулнӑ хыҫҫӑн ҫула май йӑмӑка калатӑп, кайса килер-ха Фанагори. Эсӗ пулман? Пулман. Унӑн мӑшӑрӗ, унӑн тӑванӗсем кайрӑмӑр, кайрӑмӑр, кӑтартрӑм, каласа патӑм. Ҫак палӑка кам лартнисене, мӗнле майпа ҫакӑнта питӗ чаплӑ пирӗн ҫӗршыв ӗлӗк Кубрат хан ҫинчен, унӑн ывӑлӗсем ҫинчен, Аспарух ҫинчен, Кӑтра патша ҫинчен каласа патӑм. Шыва кӗтӗмӗр. Кайран пӑхатӑп, ҫавӑнта пирӗн машина патӗнче тӑраҫҫӗ ҫамрӑксем. Шыва кӗнӗ, сире кӗтсе тӑратпӑр тет, чӑвашла калаҫаҫ. 21-мӗш регион тесе куртӑмӑр та чӑвашсем-и тесе пире тӳрех палласа илчӗҫ. Альбинӑна та, мана та калаҫса карӑмӑр. Вара калаҫҫӗ, эпӗр ҫакӑнта Керчь ҫурутравӗ патӗнчи кӗпер патӗнче ӗҫлетпӗр. 170 чӑваш пирӗн, хӗрсем те пур, хӗрсем те пӗрле шыва кӗме пынӑ. Вӗсем шыва кӗмелли тумӗсен аркинче улӑштарса тӑратчӗҫ. Вӗсем бухгалтерсенче ӗҫлеҫҫӗ, эпир вара строительсем. Шыва кӗме ҫакӑнта килетпӗр те, эпир тӗлӗнсе хытса карӑмӑр. Пӗрре ҫапла килнӗ чухне ҫул ҫинче ялтӑр та ялтӑр, ялтӑр та ялтӑр ҫуталса тӑрать. Мӗскер ҫуталса тӑрать-ха тесе ҫаврӑнтӑмӑр та, пытӑмӑр та, ҫавӑнта палӑк. Палӑк ҫине халь бронзӑран тунӑ пек, ылтӑн пек курнаш пулмалла. Вулатпӑр та, ҫакӑнта ҫиччӗмӗш ӗмӗрте чӑвашсен пӑлхарсен тӗп хули пулнӑ тесе мӗн тери савӑнса карӑмӑр, ҫитрӗмӗр те хамӑр юлташсене калатпӑр, строительсене пурте ушкӑнпа килсе ҫапла тӗлӗнтӗмӗр. Эпир кунта мӗн чул ӗҫленӗ пӗлмен те. Хамӑр ҫӗрсем ҫинче тахҫан-тахҫан пирӗн аслӑ пӑлхар халӑхӗ пурӑннӑ вырӑнтах ӗҫленӗ иккен эпир теҫҫӗ, ӗҫлетпӗр халь теҫҫӗ. Ҫав пире мӗнле вӑй кӗртсе ячӗ, калама ҫук эпир чунпа чӗрепе хавхаланса кайрӑмӑр. Камсем лартнӑ-ши ҫаксене тесе питӗ тӗлӗнтӗм пӗрлеш. Эп халь унта пулнӑ та, эп хам кунтелен ҫак палӑка мӗнле лартнине вара питӗ тӗплӗн чӑвашсен историне йӑлт каласа патӑм. Мӗнле майпа ҫакӑнта Николай Кондрашкинпа Олег Цыпленков, Владимир Болгарский тӑрӑшнипе чӑваш ҫамрӑкӗсем, ҫамрӑкӗсемпе пӗрле эпир те ваттисем килсе чӑваш йӑлисене Аслӑ пирӗн леш тӗнчене куҫнӑ ваттисене сума суса чӳк тунисене тата аслӑ аннелӗх, аслӑ аттелӗх йӑлипе питӗ нумай хам ачаллӑ пулнине Олег Цыпленков тем питӗ нумай ачаллӑ атте пулса тӑчӗ. Пысӑк атте. Пысӑк атте, эпӗ те пысӑк анне. Ман пек пуянни нумай-нумай ачалли тек ҫук та пуль тесе ҫапла шӳтле-шӳтле пӗтӗмпе каласа патӑм. Вара вӗсем куҫҫульпе ҫапла савӑнчӗҫ. Пӗрле чӑваш юрри юрларӑмӑр, асран кайми аки сухине. Вара килне килмен Олега салам кала терӗҫ. Эп Ҫитрӗм кӑна, Олег манпа та шӑнкӑравлать. Вӑл шӑнкӑравларӗ, саламне каларӑм, вот паҫӑр каларӗ, ҫӳлте туру тесе. Унпа калаҫса пӗтертӗм кӑна, Николай Кондрашкин шӑнкӑравлать. Ӑна каласа патӑм, ҫапла-ҫапла, пӗтӗм чӑваш, ҫавӑнта ҫӳрекен чӑвашсем савӑннӑ тесе. Вот ҫавӑн пек чӑнах та вӑл пӗрле тухса ҫӳрени чуна пуянлатать. Эпӗ хавхаланса вӑрӑм сӑвӑ ҫыртӑм. Ҫав сӑвӑ тӑрӑх пирӗн юратнӑ юрӑҫ Барт, вӑл хӑй те сӑвӑсем те ҫырать, артист, киносем те ӳкерет. Олег Самана клип та тунӑ, илсе пырса кӑтартрӗ. 10,000 ытла ҫын курнӑ иккен. Вот ӗҫлени вӑл, халӑхшӑн ӗҫлени нихҫан та ҫӗре ӳкмест. Калаҫҫӗ, ҫын куҫҫулӗ ҫӗре ӳкмест теҫҫӗ. Ҫынна хурлантаракансен яланах хӑйне евӗрлӗ мӑшкӑл ҫӳлтен килет. А ҫынна ырӑ тӑвакансем, халӑхшӑн тӑрӑшакансем, вӗсем пурпӗрех Турӑ ячӗпе халӑхра та ырӑ ят илеҫҫӗ тата укҫи енчен те Турри пулӑшса пырать, майӗсем те уҫӑлса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паян ҫакӑнта килме май пулнӑшӑн мана чӗннӗшӗн йӗркелекенсене питӗ пысӑк тав. Ҫакӑн пек ҫӗнӗ кӗнеке тухнӑ ятпа «Замолви слово о Котраге» Кӗнекене Николай Кондрашкин парнелерӗ. Паян хӑйне евӗрлӗ ҫӑву, презентаци. Ку кӗнекене паянах ларса йӑлт вуласа тухап. Манра 10 кӗнеке ытла Николай Кондрашкин кӑларнӑ кӗнекесем. Вӗсем манпа пӗрле ӗҫре. Эп вӗсене кашни кун тенӗ пек ҫапла тыта-тыта пӑхап. Манпа та питӗ нумай ҫынсем, кӗнеке юратакансем, чӑваш историне юратакансем пырса ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене, ҫак кӗнекесене вулаттаратӑп, вула-вула паратӑп, кӑтартатӑп. Эс мана парнеленӗ кӗнеке те чӑваш ваттисем ҫинче ҫырни ҫакӑн хулӑмӗш кӗнеке ман ӗҫ сӗтелӗ ҫинчех выртать. Тата нумай кӗнеке кӑлармалла пултӑр. Чӑвашсем пирки эсӗ маттурсем тӑрӑшнипе эп те пултарнӑ таран тӑрӑшатӑп. Чӑваш тӗнчи пирки пӗтӗм тӗнче пӗле пуҫларӗ. Чыс та мухтав сире. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Вот хоть калатчӗ. Раиса Сарпипе Раиса Сарпипе тӗл пулнисем пустуй иртмеҫҫӗ тупата. Ҫав чух тӗл пулнисем вӑл кайса пирӗн ӗҫсене курса килни япаласем ӑна тоже толчок, творческий толчок панӑ. Хавхалантарнӑ. Вӑл ман ҫинчен сӑвӑ ҫырнӑ. Вот. И она настолько был удивлен, в смысле, как Володя говорит, нужно говорить эти вещи, о чем мы думаем, что мы хотим делать, свои планы надо публично, вернее, озвучивать. Володя Володя, надо говорить. Когда человек, вернее, говорит, это воспринимается уже совсем по-другому, чем ты читаешь написанное. На самом деле это так. Поэтому все верно. Клипне пӑхӑр. Наш, наш друг Юрий Дадюков Смоги? дополнит, да, он сейчас. Олег Самана, заходите в Одноклассники, в Ютубе, где угодно. Олег Самана в социальных сетях, в интернете. Заходите и, пожалуйста, все фильмы, все 8 фильмов в одном ряду. Чӑвашла калаҫаҫҫӗ, кунта пурте чӑвашла пӗлеҫҫӗ. Эпир вот кухни вот кам мында вот Олег Самана пулман пулкарӗнче. Кин тумалла, каймалла. Пуҫларӑмӑр, вот Толя Павлов паян килеймерӗ. Дунайский Болгарин? Нет, мы туда же ездили, Булгар, татар. А, ну ты опять. Да, да, мы же это не могли поехать. И попутно, по пути, конечно, надо Николая Григорьевича заглянуть. Заглянули. Да не только по пути. Так, дальше. Давай будем Всё говорить было так. Все было запланировано. Мы с Олегом Самана давно договорились. Ты потом примкнул, а говоришь уже, давай не будем утрировать. И в смысле, инициаторы, вы в инициативной группе точно такой же член инициативной группы. Так что мы все здесь инициаторы. Мы поехали туда посмотреть Булгар, но мы не ожидали, у Николая Григорьевича такая хорошая это будет, встреча дома. Как тогда Полный стол еды. Ну, цель одна была, И не дальше убедить там твои, руководителей, твои, можно это, было, да, Николай с ними тоже там договариваемся, а пока не получается. Николай Григорьевич, ты сказал, у тебя новые произведения Да. искусства есть, целая Да, да. галерея. Я объясню, как Там это. штук 15, наверное, памятник стоят. Он то, что за последние годы делал. И чувашла, ага, чувашла. И мен пиде тилинзе пиде эшчен, тырышакан, пиде пархатар вӑйлӑ скульптор. Кам вӑтанта ҫук. Ну, фильм ҫинче Олег Самана веҫех кӗртрӗ заочно паллашмалла. И ман шухӑш ҫав палӑксене нумай пайӑшне, вот онда Еремей Ружанский, ман сосед ялдан ҫуралнӑ, чӑваш чӗлхи пуҫласа яраканни. Она чулай, алларса пулмалла. Эй, вот Кубаратпа Котрага тоже чӑваш килде ҫӳлти хуҫасам васкамаҫҫӗ. Унта ятлаҫҫӗ пуҫлах, майже интервью пӑхрӗҫ, наверное, мана питӗ-питӗ шел. Ҫавӑн пек паллӑ палӑксем халӑх патне ҫитейменни. Питӗ-питӗ. Ну, да картиши тултарса, Вот, вот, намар, Юра, правильно говорят. С чего надо начинать? Илбек Иван Вазовӑн «Под гнетом» Усмурда романне чӑвашла куҫарнӑ. Вазовӑн романне. Ну, например, Илбек А, вот, куҫарнӑ. пӗлсе тӑр. Вообще интересно. Иван Вазов. Потому что, ну, маешь, удачи. Кам? Почему Илбек? Кам был? Илбек Вазов романне куҫарнӑ. Ну, я в основном говорил, он автор романа «Черный хлеб». Паргуна Все мы знаем это. Юлташсем, ҫав палӑксене пулӑшӑр, пожалуйста, Николай Григорьевич, чӑваш халӑхшӑн вӗсене каждый палӑк хӑйӗн вырӑн пулмалла. Шупашкарта та пулмалла, Хӗрлӗ та пулмалла, тата ытти ҫӗрте те. Пӗрне лартар-ха, иртенпе пухӑнса пӗрне. Юр. Имя. Там Рожанским ты занимаешься, я верю, ты пробьешь его. Вот Кубрат уже второй год стоит у меня во дворе. Мне надо что-то вытеснять, ну что-то надо забрать, там рождаются другие образы. Места у меня маловато. Малалла. Кайран ҫитрӗмӗр ҫав ҫулсерен ҫитерчӗ Булгара, тӗлӗнсе карӑм, мӗнле тутарсам хӑватлӑ ӗҫлентернӗ виҫел пулманччӗ. Олег кале фильмына турӗ. Великих. Нумай калаҫмаҫҫӗ, тутарсам питӗ чаплӑ вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Шайми кӑтартса пынӑ питӗ маттур. Там вӗсем шантарнӑ, палӑк патне вырӑн тупатпӑр тесе, если чӑвашсем не могут, магазин да Булгарда. А то Мадуров нюби вӑл питӗ кӑмӑллӑ. Тата тепӗр палӑк пулсассӑн сирӗн ӗҫӗ питӗ сумлӑ пулмалла. Ну, мӗн калас ҫак кӗнеке пирки. Савӑнатӑп, эпӗ Николай Кондратьев эпохи вӑхӑтӗнче пурӑннӑшӑн. Вот мӗн вӑл кӗнеке ҫӳхе пулсассӑн та, вот тепӗр 50 60 ҫӗр ҫултан эпӗ кайсассӑн, ҫак кӗнекепе пӗлеҫҫӗ, мӗнле саманара пурӑннӑ. Егоров Николай Иванович, надо подарить трубе. И питӗ пархатарлӑ тӑваттӑр. Вот мӗнле калас-ке, ӗҫе тытӑнать, туса пӗтерет. Мӗн калас, юлашки не пулнӑ, тетя калас, крайне пултӑм. Татах чӑваш халӑхшӑн, болгар халӑхшӑн, чӑваш нумай ырӑсем пулмалла. Юра, Тавта пуҫ, на самом деле- юлташлӑ и паллӑ ырӑсем тӑвас. Потому что- Фильм командовали, куда пурте килмен. Я говорю, юлташлӑ санпа, именно по этим проектам, понимаешь? Потому что ты тоже такой же больной болеешь. Может, кому-то надо делать это? Мӗнле чаплӑ палӑк лартса килтӗмӗр мӗнле. Вӑл ӗмӗрлӗх вӑл Азотин хырӑнче, фонограммӗнче, вӑл ӗмӗрлӗх. Вӑл шутласан питӗ виҫҫӗр ҫул кӗтнӗ ҫанта палӑк пуласса. Вот куҫҫакан ҫав палӑк пулса ларчӗ. Эсӗ пулмалла, ун пек пулмасть. Ҫапла, тав. Тав та пуҫ. Так, сӑмах, Тата сӑмах тытакан пур кунта тата. Можно я Тухса калаҫакан. слова скажу? Да. Это работа родилась, то, что вот за время Вот расскажи о своей работе, а я еще ничего не понимаю. А. И знаешь, А, я ты, не хожу. ты еще его и не видел. И не видел. Вот Собственно говоря, с размером вот этого стола лежит сейчас у меня в машине. В машине багажнике. Мне Это новая придется работа, вас всех. которая родилась, глядя Вас на всех. Олега Самана, честно говоря, как он напрягается, он говорит: «Ну давай интервью возьмем». Ну, вот приехал, мы поснимали, я рассказал о своих проблемах, вернее, больных вопросах, там обсуждали это, мне это приятно. Потом он звонит: «Николай Григорьевич, фильм готов», вернее, один маленький, говорит, но там материал еще на два фильма осталось. Ну давай грузить надо, давай ему отсылать необходимую информацию, там артефакты и прочее, потому что Олег Михайлович знает, фильм на пустом месте не соберешь. Потому что тема, как мы, художники, говорим, у произведения искусства три основных составных должно быть. Это форма, цвет и содержание. Без этого это не произведение искусства. Оно распадается. Понимаете? Поэтому эти составные, они точно так же, как у человека скелет, голова, ноги, все на месте должно быть. Все пропорционально. Поэтому, глядя на Олега, я лепил катрага, глина, кухня под рукой. Хорошо, когда, вернее, работу начинать трудно. А когда начал, там есть замысел, его в течение нескольких дней можно создавать, он рождается, потому что все виртуально уже в голове, а руки-то работают, они сами произвольно делают, ты шарахаешь туда-сюда, смотришь, уже готово, уже доделывать нечего, начинаешь портить. Как Овчинников мне говорил: Николай, ты уже портишь, все, хватит, надо 45 минут рисунок, а у меня за 15 минут все готово, я начинаю его шаркать. Поэтому есть такие свойства, вот, дано человеку, он штрихом провел, все готово, и не надо ничего давать. Вот здесь тоже в течение 2 дней я вылепил, родилась мысль, Булгария жива. Булгария жива. Это что можно изобразить? Булгарии. Но Булгария, это Волжская Болгария, там кони и прочее, мы все знаем, потому что мы оттуда все, это наши истоки. Здесь Волга, здесь, значит, берег Волги, кони, вот сам Булгар сидит наш, прадед, прапрадед, значит, Луна, значит, Николай, домой что ли? Уходим? А, ну давай, да. Счастливо, созвонимся. Спасибо, родной. А хотел налить рюмочку. Ну, гляди, не обижайся. Короче, тема такова, что, в смысле, что такое сегодня Булгария? Это исламизированное государство, да ведь? Наполовину, скажем. Нет, не только же татары, булгары, мы и тоже, мы православные. Татары вообще не болгары. Нет, ну мы говорим о национальной группе, которые татары существуют, они говорят, вроде живут в Волжской Болгарии. Значит, поэтому здесь у нас полумесяц, вот этот исламский отсвет здесь тоже, он сохранился тематически, он отражается на, значит, плоскости воды, и тут же сидит на дереве барс, значит, и 5 уток, которые прилетели на утку, на река Утка, где, вернее, чуваши, вернее. Но эта река не от слова утка, учук с махом был. Чувашла учук, а русские перевели как утка. Кстати, река Утка, там есть она, рядом, чуть пониже, ближе. Но она по-чувашски учук. Майну впадает. Река Утка, она так и называется. По-русски. Чувашла Учук, да? Учук. Ну, на гербе Чебоксар же тоже 5 уток. Потому что этот символ, он сюда перешел, понимаете? Вот это ближе, да. Радуга, прочее, ну, мне кажется, тема, она найдена, Олег, да? Да. Нет, она интересна. Нет, я вылепил его, отформовал, дарю Олегу Самана. Так что это будет висеть у него в рекреации, где он создает свою студию, у него есть, но там он строит, достраивает все это. В дальнейшем будет собирать также на презентации. Что получается? Мне теперь каждого придется вас пригласить себе домой в загородный дом, чтобы увидеть этот живой барельеф. Хорошо, закончил. Просишь, нальешь. Так, представить вам Кскин, Шам булган да yapalım. Юлий Петрович Семье Шамрака, ага. Шамрака. Тут Мучи янчен, ара янчен. Пин ялю ара ара буша аятра аятра. Ялю буштан яп шутан машутpa. Ана чөлü шумче. Пин хал шав ана чөлü тарвынча илемлердиш. Чирки бекер. Купетлер тумыш. И он чумче шул ансамбль юрыша. И он вон ҫав пӗр вырӑнта эп каларӑм, ӗлӗк юпа пулнӑ яла тесе, юпалатма тесе. Вот сирӗн валли тема. Тарса ҫӳриччен, может, вӑхӑт тухса пырса пӑтӑр та, эсир юпа тытсан, питӗ чаплӑ пулмалла ҫак япала тесе сире каласшӑн. Так, ну скажем, да, курганы возвышенные. Все, ҫӑлкуҫ патне. Кубрат не лардар, потому что уже бюсты у нас есть, Кубрат есть. Вот Катрага делаем. Потому что через государство мы долго не будем пропускать. Вот найти надо соприкосновение с начальством местным, договориться. В основном земля сейчас. Они говорят, ну земля, вернее, разрешение надо. Глава администрации. Тимирский вилмен, интернет мана Была же тема установления памятников на заливе. Поставить. Вернее, все, вернее, на тебя осталось. Ну, неужели... Вот туда можно и закинуть это дело. Так, Валер, давай. Куда? Я туда поеду. Поеду. Давай, ручку Мадяцисене ҫырман шкале. Виҫе ҫын ҫыртӑшке, кунта Шли быстро. Это почетнее. Написано. А, нет, я